Espero que esta sea la última, porque tienes que hablar muy bajito. Vamos a empezar a comer el otro objeto. Vamos a comenzar con esto. Vamos a ver con el siguiente ingrediente. Esta es mi primera vez haciendo esto. Vamos con el otro ingrediente. Este es este ingrediente. Vamos a comenzar.
Les recomiendo que se pongan audífonos para que se pueda oír más. Este ha sido todo por el video de hoy. Denle like, no dislike, suscríbanse.